Kuba ndiyatrenda missing person mama uzondithatha. Okay, fine. Ndithi ke ndisahleli kumfana ane kulo mfana ungentamkhulu wakhe because mos akana backroom yabo uhlala notamkhulu wakhe, but utamkhulu wakhe most of the time akabikho yabo, ufika lo maxesha yabo. Nalapho xa ufika ebusuku yabo, ufika ulale room yakhe akafiki like yabo, uyafa ngathi uyadlalela yabo basically. So fike utamkhulu mfana ke ngoku ebusuku yabo, sendimfonele umamam yabo, ndithi hayi before ndimfonele umamam ndafona wafika utamkhulu mfana, ndathi ke mna ke wafika wangena erumini mfana wabuza uba undingubani, ndacela igama elam, wabuza ndihlala phi, ndimxelela uba ndihlala phi, wabuza uba uphi lo mntu ndize ngayo apha, ke uthe uyazi uthi ngukutya, wabuza uba kudala ephumeni ngakudala. Yava mna sibhanxa ndisamthethelela kodwa kudala lo endishiye phaa. Ndithi hayi akho kudala kakhulu mali mkini, ubusendlini ebuyayo. Usendlini ebuyayo phi kodwa utsho uhleli ethi uza kubasela etawuni, ndim isibhanxa ndihleli apho kule bhedi ndisamthethelela because phofu nam akusuba ndiyamthethelela ne, but ndisoyika lo tamkhulu because ndimxelela ngalo ndixela ngothetha naye ungabikho nto. Ndiqomba ndiqomba okay fine, i-opportunity yam le uba mandithethe notamkhulu uba tamkhulu ndicela undivulele yabo, ungabikho nto. No ke after ndisaqokelela isibindi ke ukwisibiri uba funeke ndiye kutamkhulu kaloku andikwazi uhlala apha, mandicela utamkhulu andivulele, ndicele le tshomi yam uba mayiphinde ibuye izondithatha yabo, okanye ithi ifike umama afike ndiphandle yabo, ngoba umama wathi uthi uzondithatha mos. Fine, ngapha akho tshomi yam ndingayisindelanga live location. Ndithi wonke umuntu oyitshomi yam yalo ndithetha ngayo uzayibona futhi, bazayibona le photos le video bana akho tshomi yam ndingayisindelanga live location. And ndithi ndibiwe, andisathethi uba ndise-Owen ngoku ndibiwe makazi wam ntoni family live location ndasekhaya because kaloku andiyazi uba zokwenzeka ntoni apha. Ndileluke ke ngoku ndiqoba isibini uba after 30 minutes ndiye kutamkhulu uba tamkhulu bendicela ke undivulele umnyango. Wathi utamkhulu lo bekuvalele apha nguye ozokuvulela. Heyi ndiqomba hayi uthini utamkhulu, wathi ndithi ndabe ndimile, wathi ntombam ndithi lo obekuvalele apha ngulo uzawuphinda akuvulele baphuma apha. Mna ndizuyenza loo nto, andaba ndigqibe ntoni ethu ndaqomba ndoyikisa. Andafowuna umama ndimxelele le nto ayithethayo uba mama apha ufikile utamkhulu lapha ogqiba utamkhulu akafuni ndivulele. Yho mama phambana amngekho engqondeke, uzoreyitshwa yho nqaba yena kwi-exaggeration yena. But ke wena msendikhala kaloku because utamkhulu thena ngafuna uvulela, ndimxelela mos uba unyani kakade abuye and ke ubazali bam bathi mandihambe apha bafuna ndigodukile kodwa akazudivulela. Mamam inoba ke ngoku around inoba ke 2-1 ekuseni gqisana umamam namapolisa aba, because uthi gqa amapolisa plus nebhaki yomnext wethu likhaladi yabo, because ndingahlala kuyo mos amakhaladi sibethukise ke ngoomasepusa. Yo masentotoni ndiqonda into ledrama ke ngoku and ngoku apha like sithatha kuphuma abantu because ive imoto isithi kli yabo. Mama besendikhwaza ke ngoku elam mamam lowo ndiqomba ndithi ke athi ngokuhamba mani khathethe uba ukhona apho siyaba sikwindla rayithi. Mna ke ewe mama yabo ndiqomba hayi ziyashuma ke ngoku, ziyashuma ke manje xa ndisithi nangampolisa qaba idrama kaphuma abantu ke kule area ke ngoku. And ke kucinga like kuzorojwa apho kutamkhulu kanti akuzorojwa kuthatha umntana lo phakathi ke umama ingxolo ke ubetha macanga ke uba tamkhulu vulela umntana ufuna uphuma, umntana tamkhulu angavusana xa iroom yakhe. Uzibona uba awusibona isitixo apha awuzivalele utixele isitixo erumini yakhe utamkhulu. Mama yema ndithi ixela utamkhulu avule icango ungakakhabi icango ubamkele mazi nangolosa athi heyi ndithi xela utamkhulu avulele icango. Ndikimnake tamkhulu ndinqanqaze ke ngumnam esidenge sendithenyoca ke ngoku ndiyalila ke ndiqanqaze tamkhulu ndicela tamkhulu ndivulele. Athi heyi ndilele mama phambane ke ndandake nabazali bam baphandle. Wathi ngoku ndiqomba hayi ke ngoku into le ndikuyo nqoza umam John nqoza apho ndingakakhabile egate. Heyi qomba hayi ke le girl uthi ubuze ke utatam basamapolisa ba akho festire apho ungaphuma ngayo. Nina akho festire apha, iifestire zalapha zinebhagle ngabo zonke so andizukwazi uba mandiphume.
ufike ndivulela apha egeyitini. Yho, bani mama wathi gate dlava mizuzu ke ngoku intloni kum intloni. Mama ngokuyazi endikugcwele ke ngoba esitratweni umfana ndithi he ngwandime ngumfana ndithi notamkhulu ndilelo ziyanditshisa ezi ndaba ndithi kune umfana like abese aphakame xa mdikela yengxolo avula. Yho ubhude ngobhuma thetha mamam ngcole gqithi umntana ufuna uphuma because asifuna into yoko sifuna umntana asifuni wena sifuna umntana sifuna umntana umcela umntana entombazana apha nto uzamenza ntoni into athethi umama msana ulapha yathetha athi ntatam ke unasithukisa ke ngoku hayi sana jonga sibefuna nombethe kuba nqamla amapolisa ke ngoku makhulu ke naye ke ngoku naye yathetha ba shintamkhulu umdala kangaka awunanenimba umntana abantu Haki ntloni mandele mess dikuyo ba kuba mbale tshonya kubuze kuyo wena apha sake undisicanga amagama andifuni uxela itshomi yam mama yaziyo cause uzayifona layibuze ngixele angayaziyo buze ufuna nayo apha ecollege ndikamake wathi makwam sosithemba itshomi ntona ndiqhubuye bandisemntwini wam and ke ukundishile guess ke kumfana wathini yena guess wayephi like ngokusenzekela the whole incident kanti umfana ufikile but umekoni uyabona uba kugcwele kokwabo ndigcwele abahlali umekoneni ucabukela yonke into yenzekayo qomba akazishayi ngokuza and wazinceda uba angazi kho mama ayiwandazi wazomenza ntoni because wazithi xa ndithi mama nazi itshomi yam bendivalele apha and kaloo nditsamana uba ngumntu wam nangu asingumntu wam ndizothi mama nazi itshomi yam le bendivalele apha cala nasana ngumfana wama umfana so nathi caba sibukele mbona ke bhaki sigqitha qaba ndinentsini but ke ndisalila ngoku ndisakhala apho mama vukele embilini neswekile ziyavuka ntombazana sibulala wena ndithe kwasuhamba wakhathi uthini wena thagqitha itshomi andisayuca apha endleleni andisayuca yho mama akayazi uba ndifind outhile yena unyoko lo wam akayazi uba ndifind outhile ndifind outhile akayiva le find out akayiboni uba ndiyagwanya inyembe zibuhlungu andiqoba ndibuhlungu nje ngoba le yenziwe ngomfana yamalast yeke ke ukuleyo ndafika ekhaya ngepasi 2 ke ngoku ava ifika kwam ke ngepasi 2 ndafika ndiqoba nabuthongo mani ndahlala ndaba kaTikTok ndicofa ifowuni yam wafona unknown number ndayiphendula yho ndathi ndova nguye ndayicima waphinda fowuni ndayicima wathi cima musi unknown call like awukwazi uyibhlokha imane fowuni ndamphendula uba yintoni wathi uba elamcela uxolo fethu ndithi ukayeke nje uqala cima ifowuni ndikuba ndizoyiweke sana ngoku into enzayenza ukucima ifowuni yam ndilale ndizama ubuthongo ngoku ndingenabantu ndizama ubuthongo ndamyeka nyhani mblokhile masikuza zonke ii-socials mbloke nakaface yonke indawo esincokola kuyo efumaneka and eyazi uba ndifumaneka kuyo ndiblokhile kwaba TikTok sana ndithi kunowenza inzamo ndifowunele fowuni itshomi yakhe ndablokha le itshomi ndawo ndifuna ngale itshomi ndablokha le itshomi ndithi I think ndablokha almost bonke aba bantu wayehleli nabo because wayenzama kubo bonke aba bantu ndithi ifowuni nakho ndizoyi-explaina mna ndizayiva akukho ndizoyi-explaina wena mna ndizoyiva because utshitile kaloku utshitile and ke ngoku andisafuni ova ngoku ebemba utshitile ke uyandishiya koko ndenza isibhanxa undishiyela ntoni ndiyayibanga uba undishiye yho hayi sana ndifuna uba undicinga into yangeveki ndabaqoba amani mntu wam mani lo ndiqala uvikazi mani mntu wam mani lo ndamxolela zange andiphindi ke samna ndiphinda engazonge andiphindi nje wandiphinda because wandibona uba sisibhanxa kalo nawathi ayiqinile le intsimbi yase-envy iqinile le nto yho ndinxela abafana mna sana yho hayi wathi noba wathi hayi qinile le sayiphinda wandiphinda ke engazonge andiphindi nje wandiphinda caba uthi sidenge le nto mani isidenge esi wandiphinda bafazi wandiphinda yho amadoda hayi mna banophinda ndikhetha feelings wena indibethe hayi nindibethe sha